Hola mis niños, espero que se encuentren muy bien. Para nuestra clase de hoy de Ciencias Naturales vamos a seguir viendo el tema de los sonidos. Ya vimos qué son los sonidos, hay sonidos fuertes, hay sonidos suaves, hay sonidos agudos, hay sonidos graves, hay sonidos agradables y hay sonidos desagradables. Lo más importante para percibir los sonidos es que contamos con nuestro oído, ¿cierto? Con el sentido de escucha. Pero el día de hoy vamos a ver los sonidos de los instrumentos musicales. Entonces vamos a escribir como siempre en el cuaderno fecha, tema y objetivo. Entonces, en la fecha escribimos 20 de agosto. Perdón, 18 de agosto. La profe se está adelantando unos días, 18 de agosto. En el tema, entonces, los sonidos de los instrumentos. Y en el objetivo vamos a escribir, por favor, diferenciar los sonidos, diferenciar los sonidos que producen los instrumentos de viento, de cuerda y de percusión. Yo voy a escribir los instrumentos, los voy a clasificar en los tres grupos, pero ustedes deben recortar y pegar o dibujar. ¿Listo? Entonces vamos a escribir nuestros instrumentos. Entonces vamos a hacer el subtítulo. Entonces, viento, cuerda y percusión. Yo se los clasifico así, pero ustedes clasifican uno debajo del otro y colocamos los recortes de cada dibujito o el dibujito de cada instrumento, perdón. Entonces, de viento tenemos trompeta, estos son los más comunes. Estos son los más comunes, no quiere decir que no haya más, hay más, pero no son tan conocidos porque hay muchos instrumentos musicales, solo que en esta clase vamos a clasificar los más comunes, ¿listo? Trompeta, flauta, saxofón, trombón, ya les pongo las tildes, clarinete y el más bonito, acordeón. El más bonito digo yo porque es el que nos produce la música vallenata. Saxofón, trombón y acordeón. Con tildes, listo. Tenemos nuestros instrumentos de cuerda, es decir, que para tocarlos se necesita que tengan unas cuerdas para producir la música o la melodía. Tenemos guitarra, tenemos arpa, este también es muy lindo porque es el que nos produce la música llanera, ¿sí? El joropo, que esta semana tenemos en danzas, el violín y el piano. El piano también es de cuerda porque necesita, cada teclita tiene una cuerdita que es la que produce el sonido.
Listo, violín con tilde en la I. Y tenemos los de percusión, es decir, que necesitan de un golpe para poder reproducir los sonidos. Entonces tenemos batería, tenemos el timbal, tenemos los platillos, tenemos el bombo, tenemos las maracas, la pandereta, y yo escogí uno muy bonito que vemos en las bandas musicales, que es el triángulo. Es un triangulito metálico, también con una baquetica metálica, y produce sonido. ¿Listo? Triángulo, maracas, platillos, timbal y batería. Listo. Entonces, yo le voy a escribir al lado de cada instrumento cómo o qué necesita para producir sonido. Entonces, el viento necesita de, como su nombre lo dice, viento para producir sonido. ¿Listo? De cuerda, pues ya como les dije, necesita de cuerdas para producir sonidos. Esto es muy fácil, porque los de viento, que son la trompeta, la flauta, son instrumentos que necesitan de viento, como su nombre lo dice, pues para producir sonido. Los de cuerda, pues necesitan cuerdas. Y los de percusión sí necesitan un golpe para producir sonidos. Necesitan un golpe para producir sonidos. ¿Listo? Entonces, este tema es muy sencillito porque es relacionado con la música, y ya después en clase y con la ayuda de los videos, entonces vamos a identificar las 3 clases de sonidos. Listo, mis amores, entonces espero que estemos muy juiciosos y nos vemos en otra clase. Un abrazo, chao.